Yesu mienh orqc, ninh mbuo sienx zien leiz nyei mienh. Yesu mienh sienx zien leiz, sienx Yesu. Yesu mienh ninh mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, mbuo zaangc Yesu nangh daaih nyei Ziouv. Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc hiuv, ninh mbuo zuqc hnamv, ninh mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh. Mv daan gorngv ninh mbuo maaih longc hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mbuo daux gaux, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo muangx doz, mbuo ei doz, mbuo buatc taux mbuo baaux nzung, yietc zungv benx buoqc zaangc nyei. Ih hnoi orqc, mbuo hoqc taux Yesu mienh duqv baengh orn. Maaih deix mienh orqc, duqv baengh orn nyei, mv maaih baengh orn yaac maaih nyei. Mv baac camv nyei orqc, ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, ninh mbuo gengh maaih baengh orn nyei. I kang Ging-Sou orqc, Yesu mienh duqv baengh orn, Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Mbuo koi jienv orqc, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou, fai gorngv mbuo mangc jienv guaax fang linh yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun meih mbuo, yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Maaih baengh orn nyei mienh nor, ninh mbuo nzauh faanh, ninh mbuo yaac gamh nziex. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yesu gorngv orqc, yiem naaiv baamh gen orqc, meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Maaih kouv naanc nyei mienh nor, aqc duqv bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hingh jiex mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz orqc, mbuo juangc jienv daux gaux liuz nor, mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou muonc deix orqc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh qiemx zuqc meih nyei waac, weic zuqc meih laengz jienv, meih liouh jienv baengh orn bun meih nyei sai-gorx, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Weic yie mbuo hnoi-hnoi haih buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei baengh orn zanc-zanc yienx jienv yie mbuo hnyouv, nzie jienv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc yiem sic mbu'ndongx dongh yie mbuo buangh nyei, yie mbuo gengh haih maaih zien baengh orn, weic zuqc yie mbuo maaih baengh orn nyei Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Ih gitv lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo, zoux bun Ziouv nyei naamh nyouz haih ndanc dongz taux yie mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv maaih baengh orn. Tov Ziouv nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv zaaic nyei baengh orn, beu jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, liouc njiec buangv yie mbuo nyei hnyouv, gunv jienv yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo yiem sic mbu'ndongx naaic maaih Ziouv nyei baengh orn yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih zien baengh orn yiem Ziouv daaih. Yiem nyungc-nyungc sic mbu'ndongx bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv yaac bungx hnyouv Ziouv zoux nyei yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo maaih baengh orn. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic hnangv ndaaih nor liouc daaih, yie mbuo lingh wuonh maaih baengh orn weic yie mbuo caux Ziouv horpc hnyouv. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo yiem nyei lungh ndiev orqc, ih zanc mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic, mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv nyei baengh orn. Lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc haih bun mbuo gamh nziex, haih bun mbuo kuonx fiem, kuonx hnyouv, kuonx eix, zoux bun mbuo mv baengh orn. Lungh ndiev naaic maaih mborqv jaax, mbuo buatc taux lungh ndiev maaih baengc hoic, maaih janx-waaic hoic, maaih hungh jaa hoic, maaih lungh ndiev maaih ziex nyungc ging-borqc. Liemh zeih haih ndortv maengc, liemh zeih haih maaih domh sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo zungv hnamv zaaic nyei. Mbuo hnamv daaih orqc, maaih haaix laanh mienh ninh mbuo mv oix maaih baengh orn? Haaix dauh mienh ninh mbuo mv oix maaih baengh orn orqc? Yie sienx gorngv mv maaih. Baengh orn naaic se yietc nyungc mouz laanh mienh oix maaih. Mv daan gorngv oix maaih hnangv yaac oix duqv. Mv baac yiem haaix cingx haih lorz duqv buatc baengh orn? Hnangv haaix nor haih duqv baengh orn orqc? Hnangv haaix nor haih cingx haih duqv zipv, haih maaih zien orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc? Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mv maaih hnoi gorngv mbuo mv buangh zuqc sic. Mv baac mbuo hnangv haaix maaih zien orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc? Mbuo haih maaih zien orn-lorqc yiem maaih ziex nyungc haih kuonx hnyouv nyei lungh ndiev nyei fai? Mbuo hnamv daaih baengh orn joux waac nor, ninh eix leiz naaic, mbuo naaic pou-tong mienh nor, baengh orn nor, mbuo buangh mienh mbuo gorngv baengh orn nyei oc, baengh orn nyei fai? Maaih deix zungv mv baengh orn, mv baac zungv gorngv-baeqc gorngv ninh mbuo baengh orn nyei, zungv maaih nyei. Mbuo naaic pou-tong nyei mienh nor, baengh orn joux waac naaic, ninh mbuo gorngv taux ziex nyungc eix leiz. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, maaih mienh gorngv oc, ninh mbuo maaih baengh orn se gorngv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc sic. Ninh mbuo mv maaih baengc, ninh mbuo mv maaih waaic nyei mienh ging borqc hoic ninh mbuo, ninh mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc. Haaix nyungc baac ninh mbuo maaih gaux longc, maaih gaux nyanc, maaih gaux siou, mv maaih haaix nyungc jauv yiem ninh mbuo maengc nor, ninh gorngv ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv maaih mv deix sic nor, ninh gorngv ninh mbuo mv maaih baengh orn mi'aqv. Mv baac dorh jienv yie nzamc mv deix nor, naaiv mv zeiz Ging-Sou gorngv taux nyei baengh orn nyei eix leiz. Yiem naaiv Ging-Sou nor, se gorngv mbuo oix duqv zien baengh orn, haaix dauh haih bun zien baengh orn mbuo? Haaix nyungc haih bun mbuo duqv zien baengh orn? Hnangv haaix nor duqv zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc naaic? Ging-Sou gorngv taux baengh orn joux waac yiem naaiv Ging-Sou nor, 429 nzunc yiem Janx nyei Ging-Sou. M'joux waac nor, yiem Janx nyei Ging-Sou naaic gorngv ndongc naaiv camv. M'joux waac naaiv longc yiem Ging-Sou gorngv taux hnyouv baengh orn. Baengh orn duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Baengh orn weic caux mienh horpc. M'joux waac gorngv maaih eix leiz gorngv, maengc naaic maaih baengh orn nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Maengc naaic mv maaih baengh orn weic zuiz. Maengc naaic mv maaih baengh orn weic dorngc Ziouv. Maengc naaic mv maaih baengh orn weic mv caux Ziouv jiu tong. Eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux baengh orn naaic eix leiz hnangv nor. Baengh orn se Tin-Hungh nyei fuqv. Baengh orn se mbuo duqv zipv nyei fuqv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc liuz mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Naaic Ging-Sou gorngv baengh orn dongh naaic. Baengh orn se mbuo haih maaih camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu daaih mbuo duqv baengh orn yietc nzunc liuz, daaih duqv baengh orn zoc. Baengh orn naaic maaih ziouc haih zoqc njiec, maaih ziouc camv faaux nyei. Baengh orn naaic mbuo haih camv faaux se gorngv mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa maaih baengh orn, jaa nitv fatv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo maaih sic ndongc haaix hlo, ndongc haaix jangv, ndongc haaix mbuo hnamv zaaic nyei sic orqc, mbuo maaih baengh orn weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv mbuo. Baengh orn naaic hnangv nor orqc. Baengh orn naaic mv zeiz mv maaih sic. Baengh orn naaic mv zeiz mv maaih sic, mv zeiz gorngv mv maaih kuonx naanc, mv zeiz gorngv mv maaih kuonx fiem, mv zeiz gorngv mv maaih kouv naanc. Mv baac baengh orn se maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, maaih Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem, gunv jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo buangh jienv sic nyei ziangh hoc, yiem sic mbu'ndongx nyei ziangh hoc, mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo maaih baengh orn dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei. Fangx se orqc, Yesu caux ninh sai-gorx mbuo yiem wuov koiv gu'nyuoz, maaih domh wuom-laangc cuotv daaih. Mv baac Yesu bueix jienv njormh maaih baengh orn nyei. Ninh nyei sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo mv maaih baengh orn, gamh nziex gorngv haih daic nyei, weic ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo nzauh ziex nyungc zoux bun ninh mbuo mv maaih baengh orn. Weic naaiv orqc, mbuo hoqc taux nyei ih hnoi orqc, i nyungc. Da'yietv jiex nyungc orqc, baengh orn se haaix nyungc? Ging-Sou gorngv baengh orn naaic haaix nyungc? Oix hiuv duqv zien baengh orn, oix zuqc hiuv duqv bun baengh orn wuov dauh Ziouv. Yiem Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yesu gorngv orqc, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Mbuo buatc cing nyei orqc, oix duqv baengh orn oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem ninh mbuo maengc nyei mienh. Ging-Sou naaic gorngv caux mbuo juangc maengc ziangh naaic hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen, Yesu hiuv duqv nyei orqc, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh baamh gen mi'aqv, hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yesu ganh mengh mengh nyei gorngv orqc, mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor haih duqv baengh orn. Oix duqv baengh orn oix zuqc caux ninh juangc maengc ziangh, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv, zipv Yesu cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Yesu yaac mengh mengh nyei gorngv orqc, yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh piatv duqv ndutv orqc, zoqc deix camv deix hnangv. Buangh kouv naanc mbuo mouz laanh mienh orqc, haih ginv bungx hnyouv Ziouv fai ginv mv bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mbuo zuqc buangh zuqc sic, buangh zuqc ziex nyungc nyei yiem naaiv baamh gen naaic. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv se daaih mbuo ngorc taux tin-dorngh orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv Yesu hingh jiex mi'aqv, Mbuo yaac maaih norm ziangh hoc mbuo duqv hingh jiex. Baengh orn nyei maengc naaiv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei maengc. Kungx Yesu ganh hnangv haih bun mbuo haih ceix baengh orn bun mv maaih baengh orn nyei mienh. Se gorngv gengh zien sienx Yesu mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv lungh ndiev ninh mbuo maaih nyungc-nyungc nzengc, mv gunv haaix nyungc buatc longx nzengc yiem ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo mv gengh zien zien maaih baengh orn. Ninh mbuo hnyouv yietc liuz kungx jienv, yietc liuz tong-tong nyei, yietc liuz morngh-morngh nyei, zuov taux Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo naaic taux mienh maah, longx nyei fai orqc? Ninh mbuo gorngv longx nyei lorqc. Baengh orn nyei fai? Ninh mbuo gorngv baengh orn nyei orqc. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox nyei. Mv baac yiem ndo jiex ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hiuv duqv mv maaih baengh orn nyei. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Yesu ninh liouh baengh orn bun mbuo. Ninh hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh orqc, ninh gorngv ninh liouh jienv baengh orn bun mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun mbuo. Tin-Hungh nyei baengh orn ninh ceix bun mbuo. Yie bun maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh, maiv dungx gamh nziex. Buatc nyei, mienh nzauh faanh nyei mienh, gamh nziex nyei mienh, ninh mbuo daaih mv maaih baengh orn. Mv gunv weic haaix nyungc sic baac, meih buangh nyei haaix nyungc sic baac, se gorngv meih nzauh, se gorngv meih gamh nziex, meih daaih mv haih maaih baengh orn. Meih oix maaih baengh orn orqc, meih zuqc maaih baengh orn nyei Ziouv gunv jienv meih. Maiv maaih baengh orn nyei mienh naaic, mbuo buatc taux ninh mbuo nzauh faanh taux ziex nyungc. Nzauh faanh taux hmuangv doic, nzauh faanh taux ninh mbuo gorqv-zeih maengc, nzauh faanh taux lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, nzauh taux nyungc-nyungc daaih horpc zuqc nzauh nyei. Yesu gorngv nzauh mv haih tipv duqv yietc diemv meih nyei maengc, mv baac ninh mbuo daaih nzauh. Maaih deix nzauh gorngv zungv ganh ninh mbuo nzauh benx nzauh nyei baengc. Naaiv mbuo buatc taux mv daan hnangv, mv maaih baengh orn mienh nor gamh nziex. Corc meih gamh nziex haaix nyungc baac, mv gunv meih gamh nziex nyei haaix nyungc baac, meih saauv cuotv daaih orqc, meih gamh nziex, meih mv haih maaih baengh orn. Yesu lengc jeiv nyei liouh baengh orn bun sienx Yesu nyei mienh. Maaih Yesu nyei baengh orn aqv, mv zuqc gamh nziex, yaac mv zuqc nzauh faanh taux mv gunv haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaic. Corc mbuo zieqv duqv orqc, diemv-diemv qiex mbuo maaih nyei Tin-Hungh bun daaih. Mbuo ziangh nyei orqc, mv gunv gorngv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, ih hnoi mbuo maaih nyei orqc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo yaac mv nzauh faanh taux. Maaih mienh mbuo gamh nziex taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic, nzauh taux wuov ndaangc hingv nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv deix sic zoux bun ninh mbuo mv maaih baengh orn. Naaiv jienv nyei bun mbuo yiem Ging-Sou gorngv taux baengh orn se maaih jiu tong nyei jauv, mv maaih haaix nyungc nqaeqv. Maaih baengh orn naaic mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv maaih haaix nyungc nqaeqv. Mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh, maaih baengh orn. Kuv fienx orqc, mbuo duqv zipv kuv fienx daaih, mbuo maaih zien baengh orn. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, mienh kaux Yesu Giduc haih duqv baengh orn wuov nyungc kuv fienx. Gong-Zoh sou da'10 zaang 36 yiemc. Kuv fienx orqc, Yesu daic weic zuiz, da'faam hnoi ninh nangh daaih orqc, sienx kaux ninh nyei mienh orqc, mbuo yaac haih duqv caux ninh nangh daaih. Naaiv kuv fienx. Zorngv meih hiuv duqv naaiv nor, meih maaih baengh orn, mv gunv meih buangh zuqc nyei haaix nyungc sic. Kungx Tin-Hungh haih bun jiu-baang mienh maaih zien baengh orn. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang nor. Jiu-baang mienh orqc, da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 33 yiemc. Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn hnangv Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Tin-Hungh bun nyei baengh orn orqc, mbuo naaic hnangv gorngv mv zuqc gamh nziex. Mbuo hiuv duqv dingc Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv yiem wuom-laangc, yiem domh nziaaux fai yiem haaix nyungc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Nzunc baav naaic mbuo zuqc buangh zuqc sic hlo nyei, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo yiem mv gaux nyanc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzorqc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic bun ninh mbuo maaih baengh orn. Mienh mv maaih ga'naaiv gaux nyanc, ninh mbuo mv maaih baengh orn orqc. Ninh gorngv mienh naaiv camv mv maaih hnaangx nyanc, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo buatc orqc, Yesu orqc, maaih yietc dauh dorn faix nyei, fongc horc ninh ga'naaiv bun Yesu. Ninh uix ziex cin mienh. Mv maaih nyanc nyei mienh yaac mv maaih baengh orn orqc. Mv baac ninh mbuo nyanc gaux nor maaih baengh orn. Mbuo buatc orqc, yiem daic nyei dorngx orqc, mbuo buatc taux mv buonc mienh ninh mbuo nauz nzuonx seix mingh, ninh mbuo nzauh gorngv mv maaih baengh orn nyiemv jienv. Mv baac Yesu bun daic nyei mienh nangh daaih. Hnangv yiem Yo^han Sou 11 zaang orqc, mbuo buatc taux ziouc maaih baengh orn. Ging-Sou naaic mengh nyei oc, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh bun sienx Yesu mienh maaih zien baengh orn hnangv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc hnangv naaiv gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei fai Singx Lingh ziangh nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux nyei gong yiem Yesu nyei mienh nyei maengc naaic, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, Yesu mienh mbuo duqv baengh orn, mbuo ziouc haih maaih baengh orn. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, yietc nyungc ganh nyungc nyei mbiuv naaic, mbuo maaih baengh orn yiem sic ndongc haaix hlo baac. Mbuo buatc taux oc, Yesu nyei maengc naaic mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, maaih baengh orn nyei. Baulo nyei maengc oc, zuqc wuonx jienv loh ninh yaac baaux nzung, maaih baengh orn nyei. Zinh ndaangc wuov hingv lungh ndiev oc, ninh mbuo sienx Yesu mienh zuqc mienh zorqv ninh mbuo daaih an jienv wuov, wuonx jienv wuov fai mv gorngv ninh mbuo dorh mingh an jienv mbu'ndongx bun sienh nyanc ninh mbuo fai oc, ninh mbuo a'hneiv nyei maaih baengh orn nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih jaax hnoi hnangv oc, yiem ziex norm guoqv dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc daic nyei, weic Yesu mbuox ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Mbuo buatc taux mengh nyei oc, Singx Lingh zoux nyei gong naaic, yiem sienx Yesu mienh maengc naaic bun mbuo maaih baengh orn. Singx Lingh ninh gunv jienv, Singx Lingh ninh goux, Singx Lingh ganh dorh mienh, bun mienh maaih baengh orn. Nzunc baav mbuo buatc oc, hnangv gorngv i nyungc mienh buangh zuqc baengc, sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh. Zoux nyei ga'naaiv maaih deix mienh buangh zuqc liuz buatc ninh mbuo maaih baengh orn nyei, buangh daaih dongh wuov nyungc baengc. Mbuo buatc taux ndorm-ndorm jiex naaiv koi mbuo nyei gaengh oc, maaih dauh janx nor nyei janx-doic yie gorngv mbuox mbuo oc, zinh ndaangc ndorm-ndorm ninh jiex naaiv koi gaengh nyei ziangh hoc, daaih ih ndorm mv zeiz ninh koi oc, weic zuqc ninh la'kuqv mv koi laatc naaic, daaih mv zeiz ninh koi. Mv baac ndorm-ndorm mbuo buatc nziouv daaih nziouv nyei mienh buatc ninh koi gaengh naaic, yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, jiex daaih norm buoqc zaangc caux ninh gorngv waac, ninh gorngv nduoh hnyangx jiex daaih. Maaih hnoi nor ninh sai ninh hlaang, ninh zoux, mv hiuv duqv ninh zoux ตำรวจ nyei janx. Maaih hnoi ninh sai ninh houh hlaang, ninh gorngv, Ov, haiz ga'sie mun gorx, sai mv duqv. Naaiv nyanc deix ndie, nyanc deix ndie tengx jienv. Mv baac liuz maaih hnoi gengh sai mv duqv, mun gorx mv fungc aqv nor, ninh auv gorngv, Buo norm lorm zanc aqv, heuc ninh zuqc mingh ndie-sai biauv. Mingh taux janx ziux ninh gorngv, Ov, ninh maaih ga'naaiv ziangh yiem ninh nyei, wuov mbuo mienh nyei waac heuc, hiuv heuc spleen wuov, janx gorngv aac. Ga'naaiv ziangh nyei naaic mv baac mv zeiz gorngv faix, ziangh naaic 10 pauh nor. Ninh gorngv, yie gorngv, Ov, ndongc naaic hlo naaic, meih mv mangc gaax meih ga'sie buatc hlo fai? Ninh gorngv, Buatc ga'sie hlo daaih laaic duqv gorngv gox ga'sie hlo, mv hiuv duqv naaic ziangh 10 pauh. Liuz wuov zuqc hnoi lorqc, ninh mbuo mingh ziex norm dorngx, ziex norm dorngx zaah gorngv nangv nyei lorqc. Mingh ziex norm dorngx zaah buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mingh zaah gorngv liuz ninh mbuo paaix cuotv daaih liuz zoux ziex nyungc nyei, buov ziex ziex nyungc oc. Janx ndie-sai gorngv mbuox ninh, Meih mv nyungc baengc naaiv oc, mv maaih mienh maaih camv. Lungh ndiev naaic zoqc gorngv mienh maaih nyungc ga'naaiv baengc naaic. Mv baac maaih naaiv nor, yie mbuo zorc liuz meih mv baac maaih 99% meih aengx duqv baengc nzuonx. Wuov zuqc hnoi ninh gorngv ninh nyei maengc naaic ninh bun Tin-Hungh, yie naaic nor ninh bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh goux ninh. Janx gorngv, Yie mbuo maaih nyungc siang-ndie seix, maaih nyungc seix ndie bun ninh seix. Wuov hnoi ninh caux yie gorngv waac, ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei. Ninh gorngv dongh ninh buangh zuqc mv deix sic ziangh hoc naaic, ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc nangv jienv njiec, ninh dorh qangx caux mienh gorngv Tin-Hungh waac camv jiex yiem ndie-sai biauv, yiem haaix nziaauc doic haaix dauh baac ninh buangh zuqc mienh gorngv Tin-Hungh waac mbuox nzengc. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei en longx gorx bun ninh. Ninh ziangh duqv nduoh hnyangx mv maaih baengc. Nduoh hnyangx cancer free, ninh gorngv oc. Mv baac mbuo laaic duqv gorngv ninh buangh kouv naanc aac, ninh yietv zoux ziangx ninh nyei baengc mingh hnangv, ninh auv liemh zeih aengx maaih dongh nyungc baengc. So ninh auv aengx zuqc mingh zoux ziex nyungc nyei, mingh zoux ziex nyungc, mingh buov zoux ziex nyungc oc. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo zengc njiec ninh mbuo nyei maengc. Zengc njiec ninh mbuo maengc, ninh mbuo longc weic Tin-Hungh nor, deix i hmuangv oc, cuotv liuz janx ganh deix janx oc, deix i hmuangv naaic yie buatc maqc jiex. Ninh mbuo maaih haaix nyungc baac oc, ninh mbuo buatc taux norm-norm buoqc zaangc, muonz-muonz ninh mbuo daaih taux naaiv mangc taux. Mv gunv gorngv lungh muonz zanc oc, daaih mangc taux mbuo jiu-baang mangc gaax, gaengh guon jienv nyei fai. Lungh muonz zanc nduoh dimv ninh zuqc guon laatc, ninh guon nyungc. Mienh qiemx zuqc haaix nyungc jiu-baang, ninh daaih tengx zoux nzengc, ninh daaih mangc nzengc. Ninh gorngv ninh nyei maengc zengc njiec Tin-Hungh gorngv, zinh ndaangc ninh zoux gong, zoux zien bietv nyaanh gong, zungv ndongc naaiv kouv. Ninh gorngv oc, yie gorngv zeiz aqv, ih zanc meih maaih zengc njiec meih hiuv duqv. Ninh gorngv mv deix nduoh hnyangx nyei ziangh hoc naaiv Tin-Hungh njaaux ninh nyei naaic, zinh ndaangc wuov douc. Ninh gorngv zinh ndaangc wuov douc naaic, ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei oc, caux ninh doic zueiz jienv cie mingh zaah dorngx oc, mingh zoux ziex nyungc nyei, mv baac mv nangc gorngv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mv haiz mienh mv oix muangx daaih mbuo mv gorngv. Mv baac ninh hiuv duqv ninh nyei maengc ziangh hoc nangv jienv mingh, haaix dauh haaix dauh baac ninh gorngv nzengc. Ih zanc mbuo buatc oc, norm-norm Saturday buatc cie buangv nzengc naaiv naaic, hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv. Ninh oix mbuo nyei laangz nyei fu'jueiv faix nyei wuov deix daaih taux nyienz mbaan haaix nziaauc. Liuz ninh dorh kuv fienx mbuo mingh mbuonx deix fu'jueiv, mbuonx ninh domh mienh. Naaic ninh hnangv nor zoux oc, norm-norm Saturday ninh hnangv nor zoux. Yie gorngv nyei eix leiz oc, maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, dongh maaih Tin-Hungh gunv jienv nyei, mv gunv yiem naaic gu'nyuoz ninh gorngv ninh maaih baengh orn dongh baamh mienh hnamv zaqc nyei. Ninh gorngv mbuox yie oc, ninh caux ninh nyei doic i dauh yietc jauv butv, zoux ninh partner i dauh oc. I dauh zoux ตำรวจ, i dauh yietc jauv zoux ninh kuv doic, ninh nyei best friend oc. Yietc jauv butv wuov dauh mv sienx Tin-Hungh. Liuz mv sienx Tin-Hungh liuz oc, liuz ninh buangh zuqc nyei sic ganh nyungc gorngv fai ninh gorngv taux ninh doic nyei maengc hnangv haaix nor. Liuz ninh doic nzuonx seix mi'aqv oc. Mv baac eix leiz se oc, i dauh daaih buangh zuqc nyungc sic. I dauh dau mv fih hnangv, i dauh zoux mv fih hnangv oc. Maaih dauh maaih zien baengh orn, maaih dauh mv maaih baengh orn nyei aqv. Sic buangh fih hnangv nyei, mv baac maaih dauh hnyouv maaih baengh orn nyei, weic zuqc maaih dauh hiuv duqv Tin-Hungh zoux baengh orn nyei Ziouv, baengh orn nyei Hungh yiem ninh maengc. Ninh mbuox yie oc, ninh se gorngv waac lauh nyei, yie buatc taux yie gorngv, yie buatc meih naaic benx wuov janx nyei waac gorngv mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc hnyouv yiem meih maengc nor gorngv, ninh gorngv mbuox yie, ndie-sai gorngv 99% ninh maaih nyei baengc naaiv aengx nzuonx. Mv baac nduoh hnyangx aqv, ninh gorngv ninh mingh baeng nziaamv oc, zanc-zanc zuqc mingh baeng jienv nziaamv. Liuz ninh gorngv ninh zueiz jienv, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, zueiz jienv mv gunv gorngv janx-zaih deix ninh hnangv mv benx hnyungv. Buatc mienh yiem ga'hlen qiex jiez gorx, zuov 10 buon mv baac buatc mienh qiex jiez mi'aqv. Mv baac ninh haiz maaih baengh orn nyei zoux hnyungv oc, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo maaih Tin-Hungh lorqc, mv baac zueiz jienv mbuo zungv mv maaih baengh orn oc. Zuov dangh mbuo zungv haiz mv maaih baengh orn. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor weic zuqc mbuo mv bun baengh orn nyei Ziouv zanc-zanc gunv jienv mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, Yesu mienh haih maaih baengh orn. Yiem maiv maaih baengh orn nyei lungh ndiev, yiem maaih kouv naanc, maaih gamh nziex nyei lungh ndiev. Mbuo sienx Yesu mienh aah, zanc-zanc maaih nyei. Haaix jiex yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem mv maengc yie gorngv nyei youz mv baac buangh zuqc sic, ninh mv maaih baengh orn. Ninh nyei cie mingh kuangx zuqc domh semi cie orqc. Zoux bun ninh cie guinh jienv mingh yiem diuh domh jauv highway, guinh gorx jiex wuov bung highway mingh. Ninh maaih jienv camera yie mbuo mangc jienv orqc, liuz buatc wuov bung cie camv gorx hungx jienv ninh daaih. Mv baac doix jienv norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei en nzie jienv dangv jienv orqc, dongh norm ziangh hoc ninh guinh jienv naaic, norm hoc zungv mv maaih cie daaih, mv horpc zanc ninh mingh jiex mingh. Liuz ninh nyungc-nyungc orqc, waaic nzengc, cie waaic nzengc, nyungc-nyungc ndortv nzengc. Mv baac yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, hieqv se meih daaih, mv gunv ndortv orqc, ndortv zinh ndortv nyaanh mv benx hnyungv, ndortv maengc nor ga'fatv orqc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic, norm-norm ziangh hoc mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc heiv sic. Norm-norm ziangh hoc mbuo haih zuqc buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, weic zuqc mbuo yiem nyei baamh gen naaic mv maaih baengh orn nyei dorngx, maaih kouv naanc, maaih gamh nziex nyei lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix mienh yiem ndau longx deix deix, yiem jienv ninh mbuo gaengh ndaangc fai yiem ndau nziaauc orqc, mienh jiex jauv guaih buonv zuqc mbuo naaiv laangz naaiv mv maaih lorqc, mv baac yiem dieh norm dorngx naaic hnangv hnangv nor. Maaih deix mienh orqc, guaih zoux gong yiem jienv wuov jouh, jouh guaih mbaang mbuo buatc nyei orqc. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Hnangv naaic lungh ndiev jouh nduqc wuov camv orqc, doix jienv meih zoux gong yiem ndorm, doix jienv dongh norm ziangh hoc jouh mbaang. Zoux lungh ndiev naaic buangh zuqc ziex nyungc sic nyei. Mbuo haih maaih baengh orn yiem ih gitv lungh ndiev, dongh maaih kouv naanc, maaih gamh nziex nyei lungh ndiev, weic mbuo sienx Yesu. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Yie mv zeiz gorngv taux baamh gen mienh nyei baengh orn. Baamh gen mienh ninh mbuo sin zaangc wangc siangx, zinh zoih zinh nyaanh maaih gaux nongc gaux nyanc, maaih gong longx, maaih ziex nyungc, o, ninh gorngv ninh mbuo maaih baengh orn. Yietv maaih dien sic nor, ninh gorngv ninh mbuo mv maaih baengh orn. Baamh mienh nyei baengh orn naaic faaux faaux njiec njiec, yienc jienv weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei baengh orn naaic mv yienc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Baengh orn nyei Hungh naaic ninh mv goiv yienc, ninh nyei waac mv goiv yienc. Mbuo maaih ninh nyei baengh orn yaac mv yienc bun mbuo. Mv gunv gorngv mbuo nyei sic haih yienc jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei baengh orn naaic mv yienc. Mbuo maaih baengh orn, mbuo haih maaih baengh orn yiem ih gitv lungh ndiev, weic duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun mbuo, bun maanc mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv maaih baengh orn. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo duqv maaih baengh orn weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Guilt naaic mbuo mienh nyei waac, Janx nyei waac gorngv oc, mv baac mbuo mienh naaic se gorngv mbuo maaih zuiz nyei jaax-zinh oc, zuiz nyei hniev, zuiz nyei dorngc yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix maaih baengh orn, mv baac maaih nyungc guaax jienv, maaih nyungc nyau jienv, maaih nyungc torngv jienv, maaih nyungc ngatv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc oc, buonc mienh haaix jaax horpc zuqc nyungc-nyungc maaih nzengc aqv, horpc zuqc maaih baengh orn oc. Mv baac mv maaih weic zuqc hnyouv, weic zuqc zuiz ngatv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Zuov taux orqc, sienx Yesu nyei mienh, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo. Duqv Yesu nyei nziaamv orqc nzaaux nzengc ninh mbuo, bun ninh mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Zaangc Diex bun nyei zien baengh orn yiem kuonx naanc, kouv naanc, kuonx fiem nyei lungh ndiev. Baulo ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz bun meih mbuo lunc. Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 33 yiemc. Sienx Yesu mienh aah, Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo lunc. Mv zeiz bun mbuo maaih nzauh-faanh. Mv zeiz bun mbuo maaih gamh nziex. Weic naaiv mbuo buatc yiem ganh norm guoqv naaic ninh mbuo zuqc daic weic Yesu nyei mbuox mv baac ninh mbuo mv gamh nziex. Mv buatc ninh mbuo nzauh haaix nyungc. Yiem ganh norm guoqv naaic ninh mbuo dangx douh dangx donx mv maaih nyanc, liemh wuom zungv mv maaih hopv orqc. Mv baac mbuo mv buatc taux ninh mbuo nzauh taux njang hnoi nyei nyanc hopv. Ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh hnoi-hnoi haih goux jienv ninh mbuo nyei. Mienv nyei hungh naaic oix bun mienh lunc. Mienv nyei hungh naaic oix bun mienh nzauh. Mienv nyei hungh naaic oix hoic mienh, bun mienh mv maaih baengh orn. Mienv nyei hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn, weic zuqc baengh orn se Ziouv. Baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo maaih baengh orn yiem kouv naanc, kuonx naanc, gamh nziex, yiem mv maaih baengh orn nyei lungh ndiev, weic mbuo bun Ziouv nyei baengh orn gunv jienv mbuo. Hnangv yie gorngv, Tin-Hungh bun mbuo duqv baengh orn weic mbuo sienx kaux ninh. Maaih deix mienh duqv baengh orn mv baac mv maaih baengh orn, weic zuqc ninh mv bun Tin-Hungh nyei baengh orn gunv jienv ninh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 15 yiemc. Bun Tin-Hungh nyei baengh orn gunv mbuo nyei hnyouv. Yie hiuv duqv naaiv yietc nyungc nqaengc gorngv bun yie naaic hnangv nor. Mbuo naaic mingh ndie-sai biauv nor maaih deix nor mbuo mingh zuqc haeqv nyei oc. Mingh ndie-sai biauv naaic yietv mingh ndie-sai nor mbuo gamh nziex daaih nor mbuo nziaamv hlang, mbuo zoux haaix hnyouv mbopv tauv jiex zungv cuotv. Yie mv baac da'hnangv nor nyei nzunc baav. Mingh taux ndie-sai yietv seix nor, mbuo aengx yietv yangh jauv daaih ndie-sai seix nziaamv da'hangh daic. Mv baac nzunc nzunc doix yie mingh taux ndie-sai biauv, yie nyei hnyouv gorngv, Ziouv aac, meih bun yie maaih ziangh maengc. Yie bungx hnyouv meih, yie kaux meih. Yie zueiz jienv zuov lauh deix yie mv qiex jiez ndie-sai. Yie sienx Yesu mienh, yie zuqc zoux zingh ginx, zuqc zoux zorng-zengx. Yiem naaiv bun zoux gong nyei mienh buatc taux gorngv yie sienx Yesu mienh, yie zueiz jienv zuov, yie doqc Ging-Sou nyei waac, mingh taux seix nziaamv nzunc nzunc aiv. Mv baac yie zueiz jienv wuov oc, yie mv bungx hnyouv Tin-Hungh, yie gorngv nzauh jienv, o, dangh nziaamv hlang daaih nor zuqc nyanc ndie fai ni, dangh nor nziaamv hlang daaih zoux norm dorngx, zoux norm dorngx waaic fai ni, dangh nor zueiz jienv naaiv zuov ndongc naaiv lauh m'deix janx zoux haaix nyungc fai ni, hnangv nor hnamv nor, jaax hnamv jaax hnangv nor nor mingh taux nor gengh nziaamv hlang mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo ganh nyei maengc mbuo buatc nqaengc nyei, mbuo oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh mv gunv gorngv maaih domh sic, mbuo yaac maaih baengh orn nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Ziouv nyei baengh orn haih camv faaux, haih zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv naaiv jiex daaih gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mbuo se gorngv hnangv nor nor mbuo oix zuqc hnangv Bide nor oc. Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang da'2 yiemc Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv faaux. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Oix maaih baengh orn nyei mienh oc, mbuo jaa hiuv Tin-Hungh, jaa maaih jiu tong caux Tin-Hungh, jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa maaih baengh orn. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, bun mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih maaih jaa maaih baengh orn, haih camv faaux. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, baengh orn naaic hnangv nor. Mbuo buangh zuqc sic, mv gunv nyungc sic baac, mbuo maaih mv baengh orn naaic weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nor, mbuo bungx hnyouv ninh nor, mbuo gengh maaih baengh orn nyei yiem sic gu'nyuoz. Naaiv gengh jienv nyei mbuo buatc taux maaih Ziouv nyei baengh orn nyei mienh, yaac maaih baengh orn nyei caux ga'nyiec nyei mienh. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih baengh orn nor, maaih mv dien sic cuoqv zuqc mbuo, mbuo yaac mv maaih baengh orn nor. Yie lorqc gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nor, maaih deix mienh niouv cie ndau jauv, mienh cuoqv zuqc mv dien mbuo, ninh mbuo zungv mv maaih baengh orn mi'aqv. Ziangh hnoi ninh mbuo zungv qiex jiez jienv yiem, weic zuqc ninh mbuo mv maaih baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo maaih baengh orn nor, mv gunv hnangv nor baac, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc nor, mv baac hnangv nor nyei orqc. Yie niouv cie jiex ndau, mienh niouv cie ba'laqc fatv gorx yie nor, Yie daaih qiex jiez deix zunc ziex deix ninh mbuo mingh orqc. Liuz ziangh hnoi aac, mienh zungv mingh ninh mbuo jauv, ninh mbuo zungv guen goux mbuo, mbuo ziangh hnoi haiz mv maaih baengh orn. Liuz ih zanc mbuo gox daaih mbuo gorngv, o, lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc jienv nyei. Mienh jauv ninh wuov jangv, mienh mv mingh, mienh guai daaih torngv zuqc meih hnangv naaic, hnangv naaic zic duqv meih, bun meih mv maaih baengh orn orqc. Mienh mingh mienh nyei, mbuo mingh mbuo nyei, daaih ziangx mi'aqv. Ging-Sou naaic ninh gorngv maaih baengh orn nyei mienh aqv, caux mienh yaac maaih baengh orn nyei. Se gorngv mbuo caux mienh mv maaih baengh orn, mbuo ganh yaac mv maaih baengh orn. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang gorngv, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix. E^fe^so Sou 4 zaang 3 yiemc. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, zoux bun mbuo laanh caux laanh maaih baengh orn nyei sic. Mv zeiz gorngv laanh cuoqv laanh fai orqc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, hmuangv doic daaih hnangv nor nyei orqc. Se gorngv mbuo gorngv waac yiem hmuangv doic, mbuo gorngv longx nyei bun doic, mv zeiz gorngv cuoqv doic. Mbuo baengh orn nyei, laanh caux laanh baengh orn yiem nor, mv daan gorngv beu jienv Singx Lingh ceix bun nyei horpc fim dongh eix. Mbuo buatc taux mv maaih baengh orn naaic, maaih haaix nor maaih horpc fim dongh eix orqc? Mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv naaic nyei. Lungh ndiev nyei baengh orn naaic fai njien-youh naaic caamx baav hnangv, dangh baav hnangv, mv baac buangv nzengc gamh nziex. Baamh mienh naaic ninh gorngv yie mbuo maaih baengh orn nyei nor, caamx baav dangh baav ninh duqv nyei orqc, mv baac buangv nzengc gamh nziex dongh yiem ninh mbuo baengh orn nyei sic. Buangv nzengc gamh nziex, buangv nzengc nyauv nzauh, buangv nzengc kuonx hnyouv, buangv nzengc kuonx fiem, buangv nzengc kuonx naanc. Kungx Tin-Hungh nyei zien baengh orn haih bun mbuo hingh jiex kuonx fiem nyei jauv, kuonx hnyouv jauv, kouv naanc nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Hnangv gorngv lorqc, mbuo jangx jienv orqc, baengh orn se mv zeiz mv maaih sic. Baengh orn se mv zeiz maiv sic orqc. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Baengh orn naaic yiem sic gu'nyuoz. Mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih kouv naanc, mv maaih kuonx hnyouv nyei jauv, mv zeiz. Mv baac yiem maaih kouv naanc, yiem maaih kuonx hnyouv, yiem gamh nziex nyei, mv baac baengh orn se maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv aqv. Naaiv hnangv nor. Haaix nyungc zeiz se gorngv mbuo zaux mun dorngc mbuo mv hnamv longx, o, yie sengx haaix yangh jauv saah, hnangv nor zoux bun mbuo nzauh mi'aqv, zoux bun mbuo gamh nziex mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv gorngv, mun nyei mv baac mv caamx mun bun yie bangc kaux Tin-Hungh, mv caamx mun nyei bun yie mv haih mingh haaix ndau, mv baac bun yie dingh njiec hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Be still and know that I am God. Dingh njiec hiuv duqv yie se Tin-Hungh nor. Zaux mv mun nor meih dingh nyei fai orqc? Buatc miev camv gorngv zuqc japv, buatc ndau maaih ziex nyungc zoux, ndau maaih ziex nyungc zoux, mv maaih ziouc dingh. Mv baac zaux mun mv haih dongz zueiz jienv ndau fai bueix jienv ndau nor, zoux haaix nyungc orqc? Dorh Tin-Hungh waac daaih muangx, dorh Tin-Hungh waac daaih doqc, dorh Tin-Hungh waac daaih corngh, dorh Tin-Hungh waac daaih kauv, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx gorx yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo mangc taux lungh ndiev orqc, zaux mun naaic mv zic duqv gorngv weic zuqc lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc mienh buangh zuqc ziex nyungc sic, domh sic, mv baac buatc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Mbuo ziouc haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Baengh orn gengh jienv haic. Mv baac yiem Ging-Sou maaih camv nyungc jaav baengh orn. Mv gunv gorngv duqv mienh fai duqv zienh laengz bun ninh mbuo baengh orn orqc, jaav douc waac zungv yiem wuov gitv lungh ndiev laengz jienv baengh orn bun mienh. Mv baac ninh mv maaih zien baengh orn orqc. E^ke^sen orqc, E^se^ken ninh hnangv nor gorngv taux jaav douc waac mienh. Yiem E^se^ken Sou 13 zaang 10 yiemc gorngv, Naaiv deix douc waac mienh nduov yie nyei baeqc fingx. Tin-Hungh gorngv mbuox orqc, mv deix naaiv jaav douc waac mienh gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gorngv baengh orn, mv baac maiv maaih yietc deix baengh orn. Baeqc fingx ceix zingh laatc nyei ziangh hoc, naaiv deix douc waac mienh longx huih baeqc nzaatv jienv. Ninh mbuo zorng jienv ninh mbuo ganh orqc, liuz gorngv-baeqc nduov baeqc fingx, ninh mbuo zoux waaic nyei sic. I^saa^laa^en Mienh zoux waaic dorngc Tin-Hungh, mv baac baeqc fingx, mv baac douc jaav waaic mienh mbuox baeqc fingx gorngv, O, mbuo caux Tin-Hungh naaic horpc nyei, mbuo maaih baengh orn nyei, mbuo caux mbuo naaic horpc nyei, hnangv nor nduov ninh mbuo. Weic naaic se gorngv baengh orn maaih mienh nduov, maaih mienh nduov ninh mbuo gorngv, O, mbuo caux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh duqv baengh orn nor. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, O, yie sienx mbuo loh, gan jienv gorngv ninh deix waac. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, kungx sienx hnangv maiv lamh longc, oix zuqc ei jienv zoux. Mv njaaux mienh ei Tin-Hungh nyei waac nor, ninh gorngv ninh mbuo sienx oc, maiv lamh longc, longc nzuih sienx hnangv. Mv baac ninh mbuo nyei maengc mv ziangh. Weic naaiv oc, yiem haaix gitv lungh ndiev yaac maaih mv deix jaav douc waac mienh mbuox mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh duqv baengh orn lorqc. Mbuo hnangv nor gorngv duqv baengh orn mi'aqv lorqc. Mbuo duqv mingh tin-dorngh aqv. Mienh laaic duqv ninh mbuo hnangv nor oc. Naaic mv zeiz E^se^ken gorngv hnangv oc. Yiem Ye^le^mi nyei ziangh hoc maaih jaav douc waac mienh mbuox zoux waaic nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh caux ninh mbuo naaic maaih baengh orn oc. Mv gorngv ninh mbuo maaih sic dorngc Tin-Hungh, mv baac ninh gorngv naaic Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo zorc yie nyei baeqc fingx bun nyei dorngx hnangv maiv zeiz mun camv nor. Ninh mbuo gorngv, baengh orn aqv, baengh orn aqv. Maiv gunv maiv maaih baengh orn. Naaiv se gorngv mbuo doqc taux naaiv, mbuo buatc taux Ye^le^mi ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuox taux ninh mbuo, mv gunv gorngv mv maaih baengh orn, mienh mv maaih baengh orn weic zuqc ninh mv caux Ziouv horpc hnyouv, mv baac ninh gorngv naaic, o, mbuo sienx Tin-Hungh nor duqv baengh orn lorqc. Naaiv naaiv eix leiz naaiv mbuo buatc taux ih gitv lungh ndiev nor, mbuo buangh zuqc mienh oc, baengh orn nyei fai? Maaih haaix dauh gorngv, yie gengh se yaac mv baengh orn weic zuqc yie zoux zuiz dorngc Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh dingc nyei zuiz yie gengh haiz kouv gorx, Tin-Hungh nyei buoz hniev gorx ngatv jienv yie. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, yie nyei hmien hnangv jangx ndoqv njiec taux ndau mi'aqv nor, yie nyei mbungv haiz latv nzengc. Mbuo haiz jiex mienh hnangv nor zingx nyei mbuox mbuo nyei fai? Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix mv maaih baengh orn oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv maaih baengh orn nor, mv baac mienh naaic gaax baengh orn nyei fai? O, baengh orn nyei. Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv nor, ninh mbuo gorngv baengh orn aqv, baengh orn aqv, maiv gunv maiv maaih baengh orn. Mv daan gorngv douc waac mienh, baeqc fingx mienh yaac hnangv nor gorngv oc. Yesu mienh maaih zien baengh orn weic zuqc ninh mbuo sienx zipv yaac mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc baengh orn nyei Hungh. Haaix dauh zoux baengh orn nyei Hungh? Mbuo doqc Lugaa Sou 2 zaang 14 yiemc, Yesu baengh orn nyei Hungh Dorn. Hnangv douc waac mienh I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc gorngv nor, Yesu baengh orn nyei Hungh daaih taux. Yesu zoux ziangx nyei gong, ninh oc yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo haih duqv baengh orn hnangv Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Zien baengh orn naaic caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu mienh duqv baengh orn nyei mienh, weic Ziouv bun baengh orn ninh mbuo, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn gunv jienv ninh mbuo hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor. Oix zuqc longc Tin-Hungh bun nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Ih hnoi yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc oc bun mbuo mv baengh orn. Mbuo nyei sin mv baengh orn fai, mbuo nyei hnyouv mv baengh orn fai, mbuo nyei lingh wuonh mv baengh orn. Hnangv yie gorngv mbuox nor, nyei zaux mun daaih, liuz nyei sin yaac mv baengh orn. Maaih buonc hnyouv hnamv jienv, maaih buonc hnyouv diev jienv. Ih hnoi hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic, ih hnoi mv gunv gorngv mbuo mv maaih baengh orn fai, mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc, ginv sienx kaux Yesu, ginv bungx hnyouv Ziouv, ginv mbuoqc Ziouv, ginv zipv Ziouv nyei baengh orn, ginv nyiemc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, bun mbuo maaih baengh orn. Weic zuqc Yesu zoux baengh orn nyei Hungh Dorn. Se gorngv baengh orn nyei Hungh Dorn oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo horpc zuqc maaih baengh orn. Weic naaiv se gorngv Yesu mienh duqv baengh orn. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx baengh orn nyei Hungh, mbuo fu gorngv mbuo mv maaih baengh orn. Sic mbuo haaix dauh maaih fih hnangv nyei, zoqc deix camv deix mbuo haaix dauh maaih nyei. Haaix dauh maaih sin zaangc nyei baengc, haaix dauh maaih hnyouv nyei baengc, haaix dauh maaih deix lingh wuonh nyei baengc nyei, haaix dauh maaih ziex nyungc sic yiem naaiv baamh gen naaic, haaix dauh maaih ziex nyungc koux, maaih ziex nyungc njimv baqv jienv mbuo nyei maengc. Zoqc deix camv deix naaic mbuo maaih nyei. Maaih deix nyei se gauh hlo deix, maaih deix se gauh faix deix, njimv baqv jienv mbuo nyei orqc. Mv baac mbuo hnangv naaiv maaih baengh orn orqc. Mbuo maaih baengh orn, sienx Yesu mienh maaih baengh orn weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Lungh ndiev maiv maaih baengh orn, baamh gen maiv haih maaih baengh orn, zuov taux baengh orn nyei Hungh, baengh orn nyei Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx daaih. Mbuo yiem mv norm baamh gen orqc, ih zanc aqv, mv haih maaih baengh orn. Gorngv baengh orn nzengc mv haih maaih orqc, weic zuqc mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev zuov taux Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc, gunv jienv baamh gen mbuo se haih maaih baengh orn. Ih zanc orqc, ih zanc sienx Yesu mienh, mbuo duqv baengh orn, mbuo maaih baengh orn weic zuqc mbuo maaih baengh orn nyei Ziouv gunv jienv mbuo hnangv nor hnangv orqc. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo maaih baengh orn, yiem mbuo lingh wuonh mbuo maaih baengh orn nyei. Mv baac yiem ga'nyiec mbuo nyei sin zaangc ga'hlen naaic maaih ziex nyungc maiv maaih baengh orn. Mbuo nyei sin gox jienv mingh, mbuo nyei sin daic jienv mingh, weic zuqc zuiz mbuo zuqc daic oc. Mbuo nyei sin daic jienv mingh, mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo mv sienx mbuo naaic gox baan mienh oc, yietc nyungc longx deix yietc nyungc cuotv daaih, yietc nyungc longx deix yietc nyungc cuotv daaih, zanc-zanc maaih jienv sic nyei yiem ninh mbuo maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei hnyouv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin yietc hnoi gox deix yietc hnoi hei deix hei deix, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc yietc hnoi oix zuqc henv deix henv deix jienv mingh, weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Mv baac ih zanc oc, sienx Yesu mienh aah, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih baengh orn nyei Ziouv gunv jienv mbuo, maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mbuo duqv baengh orn nyei Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc mingh mbuox mienh taux baengh orn nyei Ziouv. Haaix zanc mbuo maaih qangx oc, mbuo maaih qangx, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mbuox mienh taux baengh orn nyei Ziouv. Mbuo mv haih gorngv mbuo duqv zipv baengh orn nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo mv mbuox mienh taux baengh orn nyei, bun mienh diev kouv, mv haih oc. Mbuo zuqc mbuox mienh, sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx, weic mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh. Naaic jienv nyei oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei, Baulo mengh mengh nyei gorngv oc, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo maaih zien baengh orn yiem kouv naanc, yiem gamh nziex, kuonx fiem fai kuonx hnyouv nyei lungh ndiev, kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Baulo ninh daux gaux ninh gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh. Baulo ninh hnangv naaiv daux gaux oc, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, jangx jienv oc, sin, hnyouv, lingh wuonh. Hnangv nor ninh hnangv daux gaux, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ziouc maaih maiv maaih dorngx nqemh. Ninh gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh ceix baengh orn bun mbuo nyei, weic mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh haih beu jienv mbuo nyei lingh wuonh, beu jienv mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo nyei sin, bun mbuo maaih baengh orn. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zueiz jienv naaiv mienh maaih deix mbuo mv maaih baengh orn oc, mbuo nyei sin. Mbuo maaih ziex nyungc, mbuo zungv maaih ziex nyungc mun diev jienv, zueiz jienv naaiv diev jienv. Maaih deix mbuo maaih ziex nyungc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, guaax jienv, kuonx jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc mbuo nzauh jienv njang hnoi mbuo zuqc mingh buangh ndie-sai fai maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc. Mv baac oc, maaih Yesu zoux Ziouv, horpc zuqc maaih baengh orn, mv gunv maengc buangh haaix nyungc sic. Maaih baengh orn dongh baamh mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic ninh mv hnamv zaqc nyei baengh orn. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh gorngv, meih buangh zuqc nyei sic, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo qiex dangx, mbuo duqv yiem orn-lorqc nyei dorngx, mbuo mv zuqc kouv, Tin-Hungh gengh zorc mbuo longx mi'aqv. Mbuo maaih baengc nyei mienh oc, Tin-Hungh gengh zien-zien zorc mbuo naaic dongh mbuo duqv caux ninh yiem nyei ziangh hoc. Qiex haaix zanc dangx wuov zanc Tin-Hungh zorc mbuo longx dongh naaic aqv. Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh oc, dongh haaix zanc mbuo qiex dangx wuov zanc oc, mbuo duqv caux ninh yiem, mv gunv gorngv mbuo maaih nyei buangh zuqc nyei haaix nyungc sic. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv naaic zuqc ngorc taux tin-dorngh nyei jauv. Maaih baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaqc baengh orn weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv. Baengh orn weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnamv zaqc norm dorngx oc, mbuo sienx Yesu mienh, yie buangh camv nyei mienh dongh ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx Ging-Sou nyei wuov dauh Yesu, ninh mbuo mv gamh nziex taux daic jauv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maengc naaic Tin-Hungh yiem Tin-Hungh buoz-zaangc orn. Haaix zanc Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo nzuonx. Haaix zanc Tin-Hungh mv gaengh heuc ninh mbuo nzuonx, mv gunv ninh mbuo butv haaix nyungc baac, buangh haaix nyungc sic baac, ninh mbuo ziangh hoc corc Tin-Hungh liouh jienv ninh mbuo nyei naaiv. Mbuo baamh mienh haih duqv zipv baengh orn weic mbuo kaux Yesu. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc mbuo mv dungx laaic duqv gorngv hnangv ziouc hnangv nyei youz nor, nduqc dangh cie zong jaax. Mv nyungc ga'naaiv cie mv zeiz faix cie oc, 10 norm cie kungx hieqv hnangv. Hnangv nor kuangx zuqc ninh cie nor, mv zeiz Tin-Hungh njoux nor, corc mbuo mangc wuov deix camera, yie mbuo cie yie mbuo gorngv an jienv camera oc, weic zuqc mv zeiz naaiv daaih mbuo buatc zuqc mv hiuv oc. Liuz mangc deix video naaic, mv zeiz Tin-Hungh njoux naaic mv haih duqv maengc. Mv zeiz hungh hec gamh nziex oc. Mv baac mbuo buatc taux cuotv daaih cie waaic hnangv, haaix dauh mv haiz mun. Mv baac mbuo buatc nyei sic naaic mv zeiz hungh hec. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mbuo baamh mienh mbuo haih duqv zipv baengh orn weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Kungx Yesu hnangv bun mbuo haih maaih baengh orn yiem mv baengh orn nyei lungh ndiev. Yiem naaiv baamh gen mbuo ndongc haaix maaih kouv naanc, mbuo maaih gamh nziex jauv nyei, mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nor, mv deix kouv naanc nyei jauv, gamh nziex jauv naaic haih heng deix yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo buatc maaih deix mienh weic ninh gamh nziex jauv haaix dauh maiv doic mingh aqv. Yesu zoux mbuo nyei baengh orn nyei Ziouv. Hnangv I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc nor, Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. Yiem seix zaangc maaih camv nyungc hoic. Mv baac mbuo maaih zien baengh orn weic mbuo duqv Yesu nyei baengh orn, duqv Ziouv nyei baengh orn. Se gorngv mbuo mv la'kuqv oc, Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Nyei youz buangh zuqc liuz, yie hnamv ninh nyei oc, korv-lienh ninh nyei. Mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh gauh korv-lienh, Tin-Hungh zungv zoux ziangx gong yiem ninh maengc, bun ninh mv zuqc buangh haaix nyungc ndongc haaix sic. Nyei maa gorngv ninh hnamv haic, korv-lienh haic nyei youz, siangx nyiemv nyei nor oc. Mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gauh hnamv jiex ninh. Tin-Hungh biux mengh ninh hnamv oc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv. Mbuo baamh mienh naaiv oc, maaih deix baav mienh mv muangx mbuo fai ni, mienh mv ei mbuo gorngv nyei fai ni, mbuo zungv haih ndortv mbuo nyei hnamv nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei sic mingh taux hoic maengc nyei yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih baengh orn weic zuqc mbuo maaih Yesu. Yie buangh mienh camv gorx bueix jienv coux, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix oc. Ninh mbuo maaih baengh orn nyei, ninh mbuo gorngv, Yie oix mingh buangh Yesu aqv. Yie oix mingh buangh Yesu aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv weic zuqc ninh mbuo maaih baengh orn. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh gorngv ninh mv oix daic, oix ziangh, mv oix daic, ndaaih haih ziangh, ndaaih haih kouv zungv haih maaih maengc, mv baac ninh oix ziangh nyei. Ziangh jienv haih zoux haaix nyungc, mv baac ninh oix ziangh nyei. Weic zuqc ninh mv hiuv duqv dongh mingh tin-dorngh naaic njien-youh dorngx. Naaiv nor Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv Yesu camv jiex nyungc-nyungc, gauh camv mbuo nyei hmuangv doic. Haaix dauh mv hnamv Yesu gauh camv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cien-ceqv gorx-youz mv puix duqv zoux Yesu sai-gorx nor. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo hnamv Yesu camv ga'nor, mbuo ziouc oix caux Yesu yiem. Mbuo haih leih duqv mbuo nyei baamh gen nyei hmuangv doic. Yie haih leih duqv nyei auv yiem naaiv baamh gen, haih leih duqv nyei fu'jueiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc nyei hnamv bun Tin-Hungh oix zuqc gauh camv jiex nyei hnamv bun ninh mbuo, weic zuqc nyei hnamv bun Tin-Hungh oix zuqc benx da'yietv yiem nyei maengc. Se gorngv haaix laanh mienh maiv maaih baengh orn, maaih kouv naanc, maaih gamh nziex, maaih you-nzauh, maaih ziex nyungc hiev nyei ngatv jienv, oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc, bun Singx Lingh dorh, ei Ging-Sou nyei waac njaaux nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, mbuo ziouc duqv hnangv Bide gorngv nor, dongh Tin-Hungh ceix nyei baengh orn camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv daan gorngv camv faaux yiem mbuo nyei maengc hnangv, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac bun mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu. Da'nyeic Bide Sou 1 zaang 2 yiemc, hiuv duqv Yesu, hiuv duqv Zaangc Diex, hiuv duqv Singx Lingh camv faaux, bun mbuo jaa maaih baengh orn yiem sic nyei mbu'ndongx. Yiem sic nyei mbu'ndongx oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv nor nor, yie mv hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo buangh nyei haaix nyungc sic. Njang hnoi mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic. Yiem naaiv mingh wuov hlaax nyieqc mbuo zuqc buangh zuqc nyei haaix nyungc sic. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo buangh nyei kuonx naanc, mbuo buangh nyei ging-borqc. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc oc, mbuo buangh deix naaic mv fih hnangv. Meih buangh nyei mv deix sic naaic mv fih hnangv oc. Mv baac yietc nyungc fih hnangv nyei, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh Tin-Hungh ceix bun nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Caux mbuo maaih nyungc baengh orn nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo maaih zien baengh orn, weic zuqc mbuo maaih baengh orn nyei Ziouv gunv jienv mbuo. Yesu mienh duqv baengh orn. Maaih camv baav mbuo mv maaih baengh orn nyei. Mv baac se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, mbuo horpc zuqc maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv jiu-baang nyei mienh, mv camv lengc jeiv nyei maaih ziex laanh mienh, ninh mbuo gengh buangh kouv naanc, kuonx naanc, buangh ziex nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo buangh nyei bun ninh mbuo mv maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex taux ninh mbuo buangh nyei sic, weic zuqc ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo buangh nyei sic, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv faanh fei lunc, mv zunv hnyouv daaih, ziouc mv maaih baengh orn. Mv baac Ziouv aac, meih nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih zien baengh orn yiem Ziouv, zien baengh orn yiem Ziouv nyei waac. Zueiz jienv naaiv mienh, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei nzauh se haaix nyungc, ninh mbuo gamh nziex se haaix nyungc, ngatv ninh mbuo nyei maengc naaic se haaix nyungc. Maaih deix maaih mienh hoic fai ni, maaih mienv hoic fai ni, maaih sic hoic fai ni, mv gunv ninh maaih haaix nyungc ngatv jienv ninh mbuo, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox ninh mbuo zuqc dorh mingh tutv njiec yiem wuov ziepc nzaangc jaax, bun Ziouv tengx ninh mbuo, dorh Ziouv nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv. Mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, bun Ziouv tengx ninh mbuo ndaam, tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, mv dungx bun ninh mbuo ganh nyiex jienv hniev yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei baengh orn nyei mienh, bun yie mbuo haih ziangh baengh orn nyei maengc, Bun yie haih caux mienh maaih baengh orn weic zuqc ceix horpc fim dongh eix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zaangc Diex, naaiv benx nyungc mbiuv gorngv daaih gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Maaih camv dauh nyei ninh mv duqv daaih yiem naaiv fai ih hnoi, fai maaih ziex laanh mienh yiem dieh norm dorngx ninh mbuo muangx taux Ziouv nyei doz yiem naaiv. Zaangc Diex, ninh mbuo mv maaih baengh orn. Ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maaih kouv naanc, maaih gamh nziex, maaih nzauh, maaih ziex nyungc ngatv jienv ninh mbuo. Maaih deix gengh ngatv taux ninh mbuo nyei sin, maaih deix ngatv ninh mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc zuiz ngatv taux ninh mbuo lingh wuonh, yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac nduqc dauh Ziouv haih tengx jaiv, nduqc dauh Ziouv haih tengx ninh mbuo bouh, nduqc dauh Ziouv haih tengx jienv ninh mbuo ndaam jienv. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo gengh haih mingh lorz Ziouv, haih mingh bangc Ziouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih maaih Ziouv nyei baengh orn, haih duqv Ziouv nyei baengh orn. Yie maiv maaih baengh orn nyei lungh ndiev. Zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, yiem naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc kouv naanc nyei. Bun yie mbuo mangc taux dongh nqa'haav yietc liuz yiem nyei dorngx, yie mbuo se benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Bun yie mbuo zoux dang zoux nzauv yiem naaiv baamh gen, mv baac bun yie mbuo ziangh hnangv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv Ko^lo^si gorngv nor, mbuox yie mbuo zuqc hnamv taux wuov ndaangc, hnamv taux yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic, tin-dorngh nyei ga'naaiv. Yie mbuo zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei, yie mbuo zuqc hanc yiem gu'nguaaic nyei, yie mbuo zuqc a'hneiv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei. Se Yesu Giduc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.